Зындгонд археолог ӕмӕ ахуыргонд, историон наукӕты доктор Владимир Кузнецовыл сӕххӕст 95 азы. Уый фӕдыл ын раарфӕ кодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фембӕлд ацыд Цӕгат Ирыстоны социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты. Фыццаджыдӕр номдзыд историкӕн республикӕйы сӕргълӕууӕг ракодта ӕнӕниздзинады арфӕтӕ. Бузныг ын загъта йӕ хъӕздыг зонындзинӕдты тыххӕй. Уӕвгӕ, Сергей Кузнецов у Аланийы историйы раззагдӕр специалисттӕй иу. Бирӕ азты дӕргъы архайдта археологон къӕхтыты ӕгас Цӕгат Кавказы. Йӕ куыстыты хатдзӕгтӕ фыст сты бирӕ чингуытӕ ӕмӕ монографиты. Фарон Цӕгат Ирыстоны уыд ахуыргонды наукон-публицистон куысты презентаци «Кто мы, осетины, Аланы Кавказа», зӕгъгӕ, рагон Аланийы историйы иртасыны куысты йӕ наукон архайды хатдзӕг. Ивгъуыд азы апрелы та Владимир Кузнецовӕн балӕвар кодтой Цӕгат Ирыстоны кадджын гражданины ном, историон ӕмӕ культурон хӕзнатӕ иртасыны ӕмӕ хъахъхъӕныны куыстмӕ стыр ӕвӕрӕн кӕй бахаста, уый тыххӕй. Владимир Кузнецов бузныг загъта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйлойӕн, стӕй фӕнысан кодта, цӕттӕ кӕй у ног хъуыдытӕ ӕмӕ проекттӕ ӕххӕст кӕнынмӕ.